So. Want ik heb geen de. Allee ati, ala je lever, ala je longen, bo pretty. En tino an meka pretty. Dat im spietkong. Zoals beloofd, een paar dagen geleden. We beschreven van Sani. Omtrent pre-obia. Pre-anga obia. Srika obia. Minoma wachti. Ik zou nog niet live komen hier omtrent. Maar ik denk dat het toch nodig is om toch erover te komen praten. Maar begin direct. Isap taki minolopotisma inspanning. En ik hou ook niet van raadsels. Bijvoorbeeld als ik iemand zou vragen, waar woon je? Dan moet je me geen denkwerk komen geven. Ik hou niet van denkwerk, ik denk al genoeg. Ik zeg het altijd, als mijn hersenen verkocht moesten worden bij een veiling of op een veiling. Ik denk dat ik niet eens een kooppercent ervoor zou krijgen. Reden waarom? Het is uitgehold. Mi ede pori, mi ede soro. Dus no amano bij mijn hersen, want meer gebruiking. Mojuna tori, mijn nieuwsgierige luisteraars. Hoe lastig jere. Maar op de. Hoe sapta kilo de. Une chibri a. Uno winti geloof is geen taboe meer, hè. Dankzij Flow. Dat onze winti geloof geen taboe meer is. Het is iets dat vrij is. Ieder is welkom. Zolang je rein met jezelf bent. Zolang je een rein geweten hebt met jezelf. Zolang je isaptak ide eerlijk naar kring naar je schreef. Je kan ko in winti geloof. Heb je een negatieve inborst van jezelf, dan weet je dat je zaken nooit rond gaan komen. Zoals bepaalde mensen bij mij kwamen of komen, maar je voelt en ziet dat hun innerlijk niet rein is. Dan ben je sowieso niet welkom in ons mooi winti geloof. Boom. Nakwatongo. Mensen. Pre-obia. Pre-anga obia. Sreka obia. Ano asrefi. En mi grandma botaki. Wede bodoya tori gimdang. Mipchi masra. Natuurlijk mo bodoyeng. Omdat mi etegides ma altijd taki. Mino apwinti leri. No, pardon. Migado sweri, pardon. Mino abilibis maleri. Metake altijd, mijn voorouders hadden nooit last van mij. Dat ik hun boeken zou ontvremen. Of mi bo teksani sa an of mi in de dofo. Of mi bo wachti te opa dede. Voor mi kan tek abra. Usabi toch? Nee. Aboy dis niet. Ano kweki in winti. Ano kisleri. Maar apwan sabi. En na sabi dat me pratanga grond tapu. Fukan verwelkoms ma in a winti geloof. Ay mi brada piani lion priester. De le versta u, de le versta mi. Mo sabi taki ome bijna semsan we taki. Ja? Dus big up je mi brada lion priester. Ate mi flow lip de kerki ma jimi. Mo rokanga ding. Trawe karama marwana makare karama smokoma. Unu ne smoko tohama kon morunu. Mine smoko marwana tu. Mine doen mine drink sopi. So sofanga stroop me dringi. En toch ushitaki mi def mi. Preji obia. Pre nanga obia. Mo bigi eerst nanga pre nanga obia. Ik geef me kennis gratis uit. Omdat amofa fumi. Maar taki ana fumi. Teme taki pre nanga obia. Dan mo leg unutide uit, mijn lieve luisteraars en mijn kijkers en mijn volgers, wat dat inhoudt. Pre nanga obia. Kom je broken jiu. Die mi ben de op chimboy e grokong. Dan altijd mi bejere. Taki aboyis apwasani yere moeder. Awan dosu, luka boy, aboy asane kisi, sane barna boy tapu. En doordien,
Sma ben kon sabi taki, sinds mi dep ching, sma e lukumi, isap tak mi le kon skep op taki, mi ben dinanga disop, mi geboren nga dati. Ik ben nooit dat soort van opskeppers. Jullie kennen me toch, mijn mene mensen. Dan, de sma sambe sap mi sinds mi dep ching, dat ik ben sabi taki kat X in mei, en ik was een warrior king. Temtak een warrior king, vanaf mijn groko lekip chimboy, mino lop onrecht. Mino sabi seide meki mideso. Maar je kong lek fagado meki. Dan mo legu uit sana pre nanga obia. De Oro-volgers voor jullie weten, ik had het al een keer gezegd, pre nanga obia wat het inhoudt. Bijvoorbeeld, mino be ma yere takwan batra e broko. If mi yere wan batra broko, bijvoorbeeld scherf of panya, dan ajes lek me shi so ready. Ajes lek me shi taki wansan eko in mi sa agressief. If mi knap wans mas kreki mi na bakami, kan de mi no sabi, dan komt iemand van achter en de persoon gaat me laten schrikken, dan heb ik misschien een 5 minuten stilte. Ik voel dat je me hebt getriggerd en ik word gelijk agressief. En door mijn agressiviteit, die ik in mij had, want het is er nog steeds, hè, maar ik weet het een beetje te beheren of te beheersen. Dan je grokong, dan je bidje wansano sabe moro boom, of moro betre, dat je maar stimuleer a pisi dati godoro. Takimi o sorry van neefje jade. Play broko wan batrapa mande. Daarmee knap stil. Doe meramang. Barwan sanjamang. Dan mo sorry tak o fali aan. Dan tede sanat ben gebeur. Dan mino sabi taki. Wat men aan het doen is. Even kom saka folima. Even. Kira folima. Ja. Ja, ik ga door. Ja, dan wat denk je dat er gebeurde? In de meeste gevallen. Tenema sabita ki grokole kwam chimboy. I agressief. I ati en naki. Dat de man e pre nanga you. Maar eigenlijk de man e pre nanga you. De me pre nanga obia. If nou een jebri kromanti. Of nou een jebri ankantasi. Of nou een jebri obia voor warrior. Wa warrior wan taki kande na amabede wan strijder in a bifo. Toch? Dat zo wasan e bar na you tapu. Zo wasan e kiss you. Dat is zo wasan e kiss you. Dan yuma ocha you go suku yepi. You bigisma ocha you go suku yepi. Dat we tak ete abratori fu pre fu obia. Dat temima of the smaf me. Moro voor mi ma. Chamigo lukutak. Seira boy dis no mata na skoro. Seira boy dis agressief so. Dat te you go na wan bonumang. Vooral den bonuman san taki de strekasma. Migado. Aboya bumbu san nesting. Momekushi. Takaboy danga bumbu san nesting. Da say denk aduman dat edu. Daarmee bigete kwa ouro. Daarmee kapi. Ame kapiu. Dama tak inoshi. Tak anego. Da you e wakananga denki. Taki. Hey. Ouro negwa misting. Damo tekwa nefi. Damo drea nefi inimofo. Dat je wakanga adenki, want dan krijg je een verkeerde opvoeding. Dat je wakanga denki tak winswama soetmi anego. Dat je denama presi baka, zonder voor obia sreka, de me prenanga obia, dat de ma omeki pur faya bugru. Dat te juk ba pur faya bugru, dat je kiswa oploosje. Dat je denkt taki, brada, afaswame pur faya bugru, dat je kiswa pangi. Dat je kiswa oploosje. Dat je wakananga denki tak mina faya man, me pur faya bugru, ma angre kiriere. Dat je gawan presi, de mo pot fire, je go dance in fire, je soort van geweldig. Nanga angry. Want a obia dena you sting, a obia e kiss you, a obia dena you, ma obia no sreka. Dat de ma e pre nanga obia. Dat tere ma e pre nanga obia, dat if gado no puri nanga den buyeye, dat je waka nanga wan denki, dat als het ware, de ma e kweki fitroa ogrimang.
Wanda te yu tro ogriman, isap tak nefine gone sting. Isap tak gone sting. Da if igo mit nanga verkeerde mati, sa o stimuleri go doro in a negatief pisi dati, da de mo hari da yo tron furman. De mo hari da yo tro rover. Want isap taki, de mo hari figo fetangasma. Want isap tak gone sting. Isap tak nefine gona yu sting. Da de ma e pre nanga obia, want a obia no sreka. Da terema e pre nanga obia you no sabie morobung, da yo waka nanga wan verbeelding. Da arrogantie obige play you de baas. Dat de arrogantie play you de baas, dan ga je met een opgeheven hoofd rondlopen. Mi apwan job di kromanti. Mina man fumang. No man seki. Maar de man eleri tak doanga leta mamaf obia. Usifami broken junu. Dat de man ekar pre nanga obia. A obia mano sabe moro betre, omdat inschrevi no kisi asreka volgens lekvadema e skepi in a media. Lekvadema e nyambuka e pleitaki de mana kounu fu kounu. Trame pleitak e la sabi man. Maar de san dat de no sabi. En zeide mek de mawa ontmantel mi, omdat mi e soordes ma a realiteit fu a winti geloof. Toch? Dat na pre nanga obia. You know pre nanga obia. En obia ne sreka voorlopig. En daarom ik temi e Jimmy obiatori mi e zoeken naar misrefi. Dat wil zeggen, je gona wan presi. I denanga wa obia, i ate naki. Je kies a verkeerde opvoeding na a kampu peude. Da bonu mo di wet preti meki dringi. Da mo di wet preti. Ama o wiki a obia na yu tapu agressief. Zonder fu ama sabi fa a obia musreka. Want meestal bluffen ze. Meestal de mij bluff. En anos foto jawang in het binnenland ook toe. Omdat mi saben taki dim bende na maima apatu. Dat mi sap tak wan kelben kowalis dape wan manang wan kromanti. Dat terema ben moeilijke man. Dat de man taki flow. Go harwa urup sana ma mindri baka. Schrik. Dat terema barwa oda maera oru leka fon king ina king. Da mo bige terning. Hui. Dat zijn een kefsa. Dat een man na wa eigenlijk wan gevaar die a gemeente, a gemeenschap. Want wins wa umas ma wan peta man. Wins wa uan debu nanga man. Maar stel je eens voor wa oru haar per ongeluk. Da ma aye ready. Ama mo ve spitfire. Ama ebige sorry tak zeide kessa. A jebri sei baram tapu ano verdrag de sandati. Maar if ama e grokon doro nanga a system dati. Da amang no tek sreka. Fu prati luku. Pea obia dati kmopo. Sumana obia dati. Fa abende in het verleden. Dat kunnen de meeste bluffers niet. En als ze dat niet kunnen, dan gaan ze spelen naar obia. Dat wordt taki de mij pre naar obia. De mo sorry tak a obia disi amago greetings china wa makabong. De mij sorry tak a winti disi ama jompo go strana liba e sue abra. Dat wil zeggen, de man ego soso tapu a geweldigheid voor a obia. De man e suku soso a fire pisi voor a obia. En dat de man e pre nanging. Dat de man pre nanga obia dati, dat de man e stimuleri wa fasisa you no sabi, dat you no mata mindrisma. Want dan ga je agressief, je gaat altijd met een agressieve mentaliteit lopen. Ga bijvoorbeeld in de gevangenissen. Ga je zien dat de meeste mensen in de strafu na mananga yeye. En if de man no e bribi taki tewa yeye omdat hij apis voor a reïncarnatie, de meeste nengre kriorosma. Zij je e vertoon zo'n gedrag. I kan sabi taki meestal na wa lowe man, wa smasan ben dekaba, wa een wedergeboorte. Meestal. En te bijvoorbeeld wa malek mi, gado, nanga den bigi wang, no be knap na mi botana strafu. Omdat hij mi sape repel juide. Mi ben dape toe. Mi ben de na jeugd boma toe. De man sa no sabi. Mi ben de na jeugdboma. Mi ben de na Ruben Boys Rens. Mi wan soru taki we play fireman. Mi no be man tantap no wan skoro. Ala skoro pen bende.
mij schreef me af baka. De mij schreef me af. Isap fuseide? Omdat de man be pre nanga obia. De man be pre nanga obia. Omdat de man saptak mi ati en naki. En doordien mi ati en naki. Wansan sa mi abgeluk. Mi ati nooit no naki fugo broko wansma oso. Mi ati nooit no naki fu mi smoko marijuana. Mi ati nooit no naki fu mi gebruik drugs. Mi ati nooit no naki fu drink sopi. Mi ati nooit no naki fu go grabusma of go shiwa umasma de go worstel nange verking. Mi ati nooit no naki de sandati. Usap fa mi ati ben naki. Te wansma e moeilijk you. Ino mananga onrecht. Isabi da you ati e naki wel. Fu pritasma ede. Maar wansan me taki. Mi breiti taki ala de feti sa mi feti ina libi nooit mi kirwansma. Dat na apisi. Telek ishi taki mi go mitwa mang sano e pre nga obia. Aman dati no e pre nga obia. Mama e sreka obia. Fuluku taki seide mek aboy disi e go ala leisi in anufu skoutu. Ane go na skoutu. Mi kan karwa tuf de ouro skoot matif mi de luku. Ko bige karwa tuf de big up wang. Wabe de humut asap mi. Wabe de baka monko. Mi brala monko. Pandei. Kasaba olopasi. Jullie weten het toch? Inspecteur Hoepla. Jullie weten dat ik een stoute jongen was op Kasaba Olo toch? Alla de ouro, inspecteur Ramke Lauwen. Als we nemen taki dat mevrouw, deze jongen, soms de scooter bedenkt taki. Dus ik kreeg zelf een aanbieding. Dat ik in Nederland kon gaan. Om geld te maken. Wat ik durf. Talanga, de mako ontdek mi de basen miga kamperment. Migo bige train dat in een kamperment like boxer. Weet je waarom? Omdat dat dekati de mij pre obia dat de man chamigo na kamperment go like boxer was ik een jongen van 17. Dat mi go in een systeem voor sesam. Overstaan? Omdat mi wa leru lu taki fa witi sali e chayu. If gado no knap nanga you nanga de bigis man bi de moordenaar toe. Mi be de moordenaar. Dat mi bige go in a kampu. De bab de man dat pelek meneer Belkerdijk, kapitein Boerne, ala de soort man dat nappy baks. Usap ala de soort orukel dat waf de orup chikwai boxer ja so ja. Toch? Dat de man obige sorry dat je houdt van vechten. Toch? Wat je moet doen, wat je go nak de sakadap in a kamperment. Mi be de langa ala de boxman of mi van Gene, Winston van Gene, Monko, ala de man dat die Ricardo Huishoud. Mijn boxtrainer, met Soru van de Sande. Met Juna openbaring. Weet je waarom? You ati en naki. Dat doordien if mi no feto aan de mine firboom. Dan mo chari go in a kampu. Dat adisam ati bro me go nak den box saka. Me nak den saka bim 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 dat hem nak den am ate kouru. Weet je waarom? De man ben no sabi fu demper a obia. Omdat de man e bluff, maar de man no sap sreka obia. Fu luku, zijde me keer vertoon, zo'n gedrag. Je bent top agressief. Telek mi komit na wan basi. Da basi dat ano de teken vele wan sa metakere. Unaf denken, unaf nak oplossen shimi. Ano de wan sa we denken aan barning. Mi komit wang. Sa nooit etak kromanti. Mi go mit wang sa te is donen te gonen na tapuan bangi abens don. Abens don tapuan bangi a defeng relax. Do sap sumana basi dati de takaye pamari. Da bigi padati ako mitanga mi. Da lukugo, da lukukong sondro spikri, sondro waya, sondro bui. Da pako lukutaki a boy san deja. Na wa wedergeboorte. A boy sandeja na wa pisifu wa reïncarnatie. Da pako onderzoek atori dati. Da pako onderzoek atori dati. Da dusabem dujimi. Da kourumi ati. Hebben jullie mijn geschiedenis gehoord? Da kourumi ati. Dat die akourumi ati. Dana leri dati sa ajimi taki. Soye pak obia aan. Soye pak winti aan. Was massa agressief ineji wet preti. Was massa atenaki yuneje wet sopi. Was massa atenaki une bige hate sting e senego in de branding.
Zoals ma noma tananga vrouw. Zoals ma noma demindrisma. Reden waarom a obia faya, maar de no strekking, maar de pre nanga a obia. Is dat duidelijk, mensen? Dan ga ik door. Mitaka pisi fu pre nanga obia. Da we gona pisi fu pre obia. Ote ye pre di obia. Ye pre di wa obia. Te yu sreka na fasi. Ye pre di wa obia. Te yu sabitaki yupsa a ea o. A ea o wan taki ipsa ala de wan tak habra timba kisi timba. Ipsa ala de broeia sambe de nanga yu. Nanga apis fu a wedergeboorte. Da uit blijdschap, uit dankbaarheid, da ayuru odoro tak ai. Vanaf tide, agoson tu kombaka, nyang dringi, koloku opo, ai, mesitak ai me go vooruit. Ai, ik kan bouwen oso, je go vooruit in alibi. Da je sitak ai, da je pleino ja obia. Ma ino go play winti pre, da bonumo e sitak im go panchu jari. You no go pre winti pre, da bonumo e sitak im seri wagi. Te yu sreka wansma, te koloku opojeng, da ano yu o tegen tak am pre. Daarna obia schreef o sorry taki, er komt correctie in je leven. Er komt een verbetering in je leven. Dan pas ga je spelen voor een winti. Maar je bent nog zwak. Je hebt het stukje van de reïncarnatie. Nooit iemand dat mee. Zolang apukubari, je begint denk taki valk. Zolang kromantibari, je begint denk taki valk. Maar pisi voor onderzoek. Voor luku. Fa winti dis bende pe ak mopo. Suma kombaka. En daarom zeg ik maak billenbak voor velen van jullie die bluffen. Ik zeg het altijd, ik roep jullie op. Wiens we was is maar 1000 jari. Ba, we strikasma. If ino onder ga apisi fu asma di kombaka. A foste jebri kromanti. A foste obia di luangu di bare tapu. Abe bara dati tapu. A kiss you. If asma be wisi. Asma be du ogri. Te asma te awinti dat bar konei tapu. Na srefi kwaadadigheid dat je haal uit. Laat het duidelijk zijn. Daarom ik im sabitaki oteng je preji obia. En obia nesreka voorlopig. Want wa wis mane wis you voorlopig. Wan mane kon kier you voorlopig. Wan mane na wane pot bakruji voorlopig. Wan mane ga berpego paiji voorlopig. Oversang? Aman e konfudu. Dat aman konfudu. Eva ability, da if no 24 of 4 tamara. If ama ability. Maar sa une verstang. A winti geloof, het wordt meestal omgekeerd aangepakt. Door de deskundigen die beweren dat na leri kisi sabi. En daarom ik lukutak de man de werkelijk na obia na de tapu. Maar de man danga takru tu toch. De man danga krooi tu toch. De man danga wisi tu toch. De me grap vrouw if. De mij dusan nangasma, de mij potsma onderdruk, tesma kosuku bakru, krooi fu dusan nangasma, de mij jitoch. Reden waarom? De ma taki de ma sap ogri nanga boom. Winti no doti, e mi pota telefoon biga lochtu. A winte wai, so doti weshi. Una ma shi a doti toch winti na krin toch. A winti na krin toch. Dus te we taki we jisma voorlichting omtrent winti. Ano te we pak. Tak we ji kromatitori. Of we go in fire. Of we go. Of una bigi maf tak luangu. Of una bigi maf tak kromatitongo. Of u disi. Nee, het is een versje. Uno denanga sandat moro. Uno denanga sandat moro. Jum do asan lik fa am do. En daarom ik roep alasma op. If una patiëntie moeten jullie niet bij mij komen. If u atino kring sari unom konami. If u saptaki uno de eerlijk na o schreef unom kong. Auroko o stop automatisch. If we kona obiaman we hoigring na baka we ko luku of if a vrouw ap ching we kong we ko luku ve ondro tenti tang we ko luku taki pa mei tang we ko luku omelisa mei rei uit we ko luku taki sumanas masa we oi uno fen yepi
rein lang ausrefi. Omdat temi bengo suku yepi na obiamang. Da if map erko in mi oso, tem go dape mine verwacht erko. Ano erko esrekasma. Temi go na you go suku yepi. If je dan sanga tufutu me dan sanga tufututu. If je dan sanga afutu me dan sanga wa afututu. En dat na a probleem sa o abi. Meestal ina mooi winti geloofunu. Toch? Sreka obia. Prei nanga obia. Ano asrefi. O teye prei. Na teyu sreka. Na teyu sreka. Na fasi. Des masabe taki tema 3. Na dat na pisi. En tewe tak sreka obia no. Da obia ne sreka wandi. Sede obia ne sreka wandi. Te yu kotwa luku di wansma. Dan yu isap ote ye gona winti. Usap ote we sreka winti. Te ipura famirma. Te i kouru a famirma kunu. Te yu dresi asma dinobema waka. Te yu go pai tin pasi jasma sadebe pai jeng. Te igwe go paya ingi jasma go paya aliba pai. Yabi ingi pai yabi differenti sort watra pai. Te yu go do dati. Dat te yu kon verstaan taki de apwa famirma fio fio. Dat de san dat muswen presi fosi. Te bijvoorbeeld asma no ma mekip ching. Yo bordresi jeng. Het is een leidensweg. Fos you taki ye gona winti. Yo lukusa asma mag nyang, nanga sa asma no mag nyang. Yo lukusa e pas na asma, en san e pas na asma. Fos you gona winti. En dat kan meestal soms misschien jaren of maanden duren. En omdat men het systeem heeft van haastigheid. En daarom meki sreka obia meestal is iets waarmee je start. En afu fu aris, dan stoppen jullie, dan komen jullie niet meer. Omdat jullie het procedure niet eens kunnen volgen. Jullie hebben haast. Omdat je moet, de mataki, komt dat niet, omdat je moet goed kijken. Omdat je moet goed kijken. Jij zegt, jij wijst de mensen de juiste weg. Anderen wijzen de mensen de kromme weg. En door de kromme weg te wijzen, dan weet je wat ze doen? Dan geven ze meer spantori. Ze pak meer. En weet je hoe Satan is? Luister niet naar die jongen. Vooral hoe hij geen geweldige oma's had. En geweldige opa's. Luister niet naar die jongen. Hij legt rommel uit. Want in zijn huis hadden ze dat niet. In mijn huis hadden ze dat wel. En daarom we wis godoro. Daarom we krooi godoro. Dan mekte umas makau we taide no kampu. Dan mekte smako wasi we mek de haro kujari. Dan mekte smako dape na unu we prati komindri famiri. Dan mekte smako na een probleem. In plaats ucha oplossing we soet faya godoro. Uno ma yepi. Uno mang. Seide uno mang. Uno sa apisivari incarnatie. If asem negatieve geest. Voor asmasa, voor a wedergeboorte. Kona you tapu. En you de werkelijk naar een topkromanti. Maar een kwaadaardige geest. Sa you no go prating. Bering. Puro ina verleden. Chako ina heden. Dana de sandi so abi. En daarom itere mataki. Na wa ogrimas donja. Tem tak ogrimang. Dan ogrimas se wisi. Dan ogrima se tek ma vrouw. Ano ogrima se fast umasma. Te umasma ko was ne kampu. E do han tastelijk. Ano de ana soort model ma dat deja. Ma ma san deja ogri. Na te wama be weri sting. Da je prite mars. Dat na soort model dati. Ano wan trawang. I verstaan? En doordien uno aba patiëntie dati. Fu communiceer nanga usrevi. En communiceer nanga atru. Taki je prejiwa obia te yuf doorga alla de stagnaties in a familie. If na wan kier fodu, if was mabe du wan sani, if kade de spreken wan vloek uit in a familie. Bijvoorbeeld, ik van mabe soet mi brada bijvoorbeeld. Da vloek dat is a obia pot jasma dati. Da kan du sa wani au viering reden waarom ano ability.
En te you no ability no mek no wan bonu man ko leggen uit. Nanga no wan kerkie man ko leggen uit. Taki, al heb je gelijk Bijbelboeken schrijft dat die, taki, no spang. Dus de wan mooi sani, je trap me dat mi moest tegen sorry. Hey. You trap me. Tap me sere duim. Tap me siki doi. Dat die trap me dat je me dankjewel, sorry. Hoe werkt dat? Uno jides malolo informatie. Mensen te wability. Geef je recht, geef je oprechtheid nooit weg. You leti no ji, no wa man, no wa pater, no wa dominee, no wa enkri voorganger, no wa top obja man, no wa enkri soort man no komt tijd ak te ability im horikeren. Nee! Suma fout. Atantak a fout. Suma ability mus hore leti. Dat na do na leti. Uyere sataki do anga leti na mamaf obja. Was man ook kan pay nog you. Dat you e fear a want. You e fear a ping. En dat you goji a di dibri. Sa e pay nog you. Pardon voor die eng e pay nog you. Je go na wan pres go sreka. A obiaman e tegi tak in wipi vrouwen a sibitiki. A obiaman e leri ogri. E meki trap tap wiri. E du bepaalde sanangay. Je harakel jari je tanda pele kwa slaaf. Dat te isha bonu man dat die dem go jen sorry. Fu asansa en doen lang you. Misschien ben ik niet bij. Misschien ben ik niet bij. Dan vraag ik hulp aan mijn kijkers en mijn luisteraars. Bidden jullie AUB voor me. Dus jullie komen bij Flow. Je kan geen vrouw. Dat bakarat die vrouw is kontami kampu. Dat die vrouw is kontami kampu. Dan je kon begi pardon. Dat you ook begi mi pardon voor mij je vrouw baka. Nee toch. Doe na letina mama obia. En daarom ik je te yo prejuwa obia. Toch? Te yo prejuwa obia. Afuka. Sande. Amusuk mopo fosi. En daarom ik me verstand wat losma. Smatak Flow werkt meer van Nederlanders. Omdat de mensen ver weg zijn en ze verstammen. En jullie zijn vlak hier en jullie verstammen niet. Nog begrijpen mij. Jullie begrijpen me niet, jullie verstaan me niet. Jullie kijken naar de bewegingen van mijn mond. Van mi Ede Biggie, van mi Ai Langa, van mi TV Broko, van mi Yesi, van mi Ai Blaka, van mi Ede Biggie. Zo zijn ze aan dat we luku in Sranang. Maar boskopu, jullie zijn er blind voor. We luku uiterlijk voor ons maar. Mi moest weer 60 Blaka zelfverketti. Dan vos mi kan chawan boskopu. Mi opa bemde top. Fupara, dan fos mi mag taki. Mi oma, be aba Jebri, fu Berlijn, dan fos mi mag taki. Mi tante be abdisi, dan fos mi mag taki. Na mi opa be koti kabusi, dan fos mi mag taki. Wat voor rommel leggen jullie mij uit? Nee, het werkt niet in het winti geloof. Je bent zoals je moet zijn. En gadonolow. Gadonolow, u denk gadolow. Tewe kor gado. Tewe dusan in dumru. Nangasma. U denk na gado we kori. U denk asma we kori. Nou schreef we kori. En daarom alla iniwa maasa economie. Mi tegen de maat speel je gaal uit als je boos bent op iemand. Maar no go achteraf. Go doa ogrinanging. Teisha strati prite wa fire klap. Efa weri ede. Maar no go baka go doa sandanging. Maar if aproberi. Fu dua san nanga you. De mataki da do nanga do. Anogi. If as mawa kill you. You no kan begi ji libi. You wan snake sa wan bet you. En daarom meki. Fos I preji wa winti. A procedure. Toch? Het is meestal. Awa langa sani. Ano wan san say do pats boom. Nee. Teo preji obja. Boom voor sande. Sa you must do. For you preji wa winti. Is het duidelijk? In een jompo. Da bonuma fintak in pre for do pre. Da je longo bige pre for do pre. Da kunu ano ruim op ete. A ogri ano ruim op. Ino go paisrana liba. Ino gwego do dati. Ino gwego dati. Je goma je bige preji obja. Je bige set tafra. Je bige set sani. Je bige... No, is geweldigheid. Het is omgekeerd. En daarom want tegen deze mataki, te we gaan naar kerken is het langdurig. Maar als jullie
naar een bonukamp komen, hebben jullie haast. Als je bezig bent met de huisarts en ze hebben iets bij jou geconstateerd dat je een bepaalde kwaal hebt, een bepaalde ziekte, is het een langdurig proces. Maar als jullie bij de bonukampen komen, willen jullie morgen... Kan je morgen baden en morgen weer? Zo lang, 3 dagen moet ik baden. Maar als je een maand naar de specialist gaat, als jullie maanden naar de oogarts gaan, als jullie maanden naar de huisarts gaan voor een bepaalde kwaal die jullie hebben, vervelen jullie niet, hè? Maar als jullie bij de bonukampen komen, hoe was 2D, hoe was 3D, dat is aan nou wat kan afvassen, dat we hier tak hebben pieren back naar FB. Abe pieren back. Inoshitake homofobie. Ai, nee, het werkt niet. Uroko no karakter, uroko no mentaliteit. Ik zal ook mijn minpunten hebben. Zoals ieder, ik ben niet volmaakt. Jullie weten wel waar de volmaakte bonumans wonen. De volmaakte bonumang zei Tayunu. De volmaakte bonumang zei Tekufro. De bevalde bonumang zei de Ugodape. De mei Korunu. E duale ogre tai de winti. Funu sa perspere volmaakt bonumang dat je tang. Maar ze praten niet zoveel als mij. Ik praat wel veel. Maar zij praten niet. Silent de kirunu. Mi hoop dat ik verstaan sam tegunu. Oeiere? De bonumang sa ne tak tak of de obiama sa ne tak tak like me. Silent de kirunu. U verstaan? En mi hoop dat ik leer wat aan hieruit. Hoor? Silent, de ma e tayunu. Silent, de ma e wisunu. Silent, de ma e broko u relatie. Silent, de ma e tayunu. Horu onder druk. Horu dat we tron slaapvoeding. Die se tak furu. Isap zei die se tak furu. E opu ai. Suma wane teki. Suma no wani no eteki. Isap fu zei de? Du nanga letina mamaf obia en winti na wan san kring. Ja, dus mij roepen op. A pisi voor a wedergeboorte. Het is iets belangrijks binnen ons winti geloof. Ik groet vooral de mensen uit het buitenland die me verstaan. Die weten hoe het reelt of zelt. Winti is niet iets die je haast in moet hebben. Maar je moet je dingen doen zoals het hoort te zijn. Als je gaat puzzelen en je puzzel heeft een vorm van een blad, dan moet je dat in zoeken olo. Bij een blad e pas naar in. Maar je kan niet zomaar opstaan dat je pot een rondje waar een vierkant in moet zijn. Nee, het werkt niet. Daarom zei ik, winti geloof is iets dat je geduld moet hebben. Door geduld te hebben, ga je je doel bereiken. En if wa man abi scheid ne anu, if je wisi, ibe doe bepaalde ogrigisma, te ayuru doro, fu i doe een krinsangisma, dat je vergitaki be wisi. Dat sa iedereen kesa, dat we dresi des man aan mofo, we dresi des man aan mofo, maar we no ma dresi den aan sting. En daarom itaki ja wa lobo numa se bluff, ten wete, overal, tap FB, tap wa lof ding. Brada, motegu eerlijk, Gruwiri in euro kanga de mamoro. Gruwiri in euro kanga de man. En daarom ik omlukutak bepaalde bonumane vast gruwiri na euro ma euro ko jideng. Omdat de man sabi tak de teka gruwiri du ogri. En te you du ogri eenmaal na a creatie fugado. A ogri fugado. I mek takru obia. I mek blaka nangra. I du ogri nanga sma. Dat wis i prese druk. Wis i prese druk. Dif mine druk. Maar ala de map wansma. En temi aba wansma dati me lastending. Omdat die avroko is nou een patiëntie vroko. Ik denk dat ik veel heb gesproken. Ik groet mijn mensen weer. Tot de volgende keer. Ja? Ik zit lekker thuis. Op mijn erf. Doei. Odi.